hindi man pa iti sa balya damag live-in partner ti OFW and scam di Singapore ireklamo na tinang scam iti bakit na akabarangayan da iti dingras si Ilocos Norte kag runana di tanay barangay Sagpatan. At man ti report tinamutoy biyang mga idol. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Maireklamo iti maysa nga OFW manipod Singapore babaen ti kadwa na metlaeng nga OFW ken tubo dagitoy iti barangay Sagpatan Dingiras Ilocos Norte kuna ni Mr. John Michael Aguilan live-in partner ti OFW ket nararamat tinagan ni bakit na iti biyang ti lending company babaen iti kabarangayan da aging gana ama ipagarup sa anen nagbaybayad ti OFW kabarangayan da namuan ama ipagarup abot-bot ngenen ti may reklamo nga OFW ti kadwa na metlaeng nga OFW. Brano sir, inagan na ni Mrs. ko sir iti loan lending iti Singapore sir. Pagtatan na sent back iso na sir dito yung Pilipinas. At awan mo ito ni sir iti garaw na nga mangtulong ka DJ Mrs. ko sir ay live-in ko sir. Basta man sir, iti parang napulot na masapulan nga naisubli ko ba kada kayo? Balor na amin yun sir, gold kin DJ cash 157,000 sir. Kabayatan na kalikaguman ti pamilya ti OFW ang marisutan di problema da ken makabayad din ti mismo nga OFW a kabarangayan da ngem agpapan kadagitoy ket maipagarup nga biglemlemeng da itoy.